Isifiso sami kwakusahlale nawe, angisethisa ngishaya ngizande njengomsana, kodwa umdali wangithatha ngisemncane, angaze ngalithola ithuba nohamuka. Mngani wami lalela, kulo mhlaba kakufanano, futhi kulo mhlaba siphila impilo ehlukene. Mhlambeni umdali wasezulwini wabona ngalokuphelele wena ukuthi baba wakho angeke akwadi ukukhulisa empilweni yakho. Kude wena ukhule ube ngulo muntu lo nguye namuhla, kwakuvele kudingakaleka ukuthi ubaba wakho angabi khona phambi kwakho. Mhlambe ngabe wakonisa konke umdali lakwentako ukwentanga kwempumelelo. Mhlambe wena wawumuntu lokhu uyawufuna agcugcutele labanye ukuthi kuyaphileka nangaphandle kwababa, ngoba bakhona labanye labanabo babe lekufana nokuthi badidvumbu nje lekuphila emhlabeni. Bolibonga leli thuba ungaliyekeli. Isifiso sami kwakusahlale